E plataforma digital online ta algo, un iniciativa cu a cuminsa desde cu nos ta trata e presupuesto 2016 den Parlamento. Diferente topiconan a bin dilanti, tanto pa e parti di hubentud y e parti di labor. Hopi biaha bo ta wak e cifranan y tambe bo ta puntra bo mes kico bo por haci of contribui na e parti di trece mas di e parti di studiantenan of hobennan en particular cu ta desea di bin bek Aruba. Un di e puntonan mas importante cu a bin dilanti ta cu nan ta manda solicitacion of solicitatie tur caminda y no tin un lugar central caminda cu nan por haya un bista, especialmente ariba nivel di HBO of WO, parti di hogeschool of universidad. Kiermen einan e idea a cuminsa pa wak kico nos por haci di parti di gobierno. Den pasado tin hopi iniciativa, tanto di, bo ta bisa, diferente gruponan priva cu a cuminsa cu iniciativanan asina, pero no a sigui pa motibo di fondonan. Kiermen kina idea a cuminsa pa purba wak si gobierno pa sondia e posibilidad pa bin cune. Y mi ta masha contento mes ora cu mensha, minister encarga cu labor y tambe parti di hubentud, a gara e mocion aki y haci algo concreto. Kiermen mi ta hopi contento di wak esaki. Naturalmente, nos ta pidi cooperacion di parti di sector priva tambe, pa duna un cooperacion pa asina e plataforma aki por haya mas bida, por keda mas update y tambe un apelacion pa e parti di recurso humano di cada departamento, tambe pa asina follow up na momento cu e solicitatie drenta. Un parti tambe cu ta hopi importante, mi ta kere den futuro tambe cu lo por wordo amplia, e un di stage. Hopi biaha nos ta wak cu e passantia, stage, ta hopi importante pa e hobennan, pa asina nan por haya un netwerk, pa nan cuminsa acostumbra tambe cu e trabou na Aruba. Ta asina, cu ta bo por wak, tin cifranan cu ta bisa bo cu na momento cu un persona ta core stage of passantia, e chance pa haya trabou tambe ta hopi mas grandi. Pasobra el a acostumbra, ya e tin mas contacto y asina einan e por yega mas facil na un trabou. Ta asina cu 23 di april tin e Expo Labor, mi ta invita tambe pueblo di Aruba en general, pero tambe e hubentud tanto na Aruba, y bo ta bisa e young professionals, y tambe den exterior, pasobra tin hopi mayor cu ta pendiente di esaki, pa asina duna tambe e informacion aki na nan yiunan na momento cu nan ta bay solicita.